তিনি kokti salo Bilonia Christian Fellowship ni bakhaktui Advance Christmas ni panda songsajakha kaisa panda ni bisingtui kaitor nolobui musamungtui rechapukni bisingtui khai tini kaitorni kethar kogroknobo pirjakha o pandani bisingtui khai tini Bilonia ni Ognibina hall nogo তিনি Bilonia Christian Fellowship Christmas Advent ba Advent program borok songsaka oro ang Pastor Jyotirmoy Deburma borokni leader jemon Manok tei chini Takhuk Ranjit songahai borokni tei fellowship ni pokhe kobokjakma bai sophaika ambagai borokno hambai kaitono bo hambai Bilonia o Christmas Advance ni ang mono puila phayo oroni takhurok bukhurok bai pal baksa khlai